Aduh, rokok. Bagaimana caranya dikasih masih? Tentang amak ya. Disampaikan kepada peserta bahwa putaran 3 sudah finish. Jumlah putaran 4 sudah putaran. Ambil piasis bisa tayang. Mana lolonya? Cukup Pak. Pak. Pak juga Bang. Ini 3 putaran ya. Ini tadi 3 putaran. Yang pendek. Pingsan. Iya. Gana
Berliaran ini semua. Lebih liar kayak kucing ini. Takut. Lagi. Turun semua kawannya ini. lagi.
Satu jokinya guys, satu. Dia juara satunya. Hanya 5 orang ya. Jadi para joki tadi yang telah mencabut nomor kupon ya, silakan melihat dengan seksama nomor yang Anda cabut tadi. Jadi panitia akan mencabut 5 nomor kupon untuk door prize hari ini.